וקרן לא ויאכל לחם. איז למעשה האט יעדער איינער צוגעגרייט זיין זיווג. נו וואס איז דער עולם אזוי באדאגה'ט, אזוי צורידערט? וואס איז מען אזוי צורידערט? וואס איז מען אזוי צורידערט? ונזמנתם לכם לחם, יעדער איינער האט דאך וואס צו זאגט ער, ווייסט פארוואס למען אנסנו הילך בתורתי ער זאל זיצן און לערנען, ווייל נישט ער דאך נישט לערנען, ער האט וויסן ער האט עס אלץ צוגעגרייט. הילך בתורתי זאל זיצן און לערנען. אבער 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 אז מען זיצט אז מען זיצט מיט א חתן וואס איז א לעבעדיגע ספר תורה, ווי דער מחותן געמאכט ער מאכט נישט קיין חתונה מאכט א הכנסת ספר תורה נעמט אריין א לעבעדיגע ספר תורה א לעבעדיגע ספר תורה נעמט מען חזקי ענינים אין שטוב אריין. קען נאר זאגן איך ווייס אז ס'איז דאך מוצאי שבת מען זאגט נאך עפעס מען זאגט עפעס א ווארט אז א חידושי הרי"ם האט געזאגט אז די וועלט זאגט אז א סיפור פון בעל שם הקדוש מוצאי שבת א סגולה אויף פרנסה האט ער געזאגט אז ס'האט דריי גרייזן, נישט פון בעל שם הקדוש נאר פון אלע צדיקים, און נישט נאר אויף פרנסה אויף אלע גוטע זאכן, נישט נאר מוצאי שבת נאר א גאנצע וואך. איך וויל זאגן אז ביי א פערדע גרייז אז נישט דער חידושי הרי"ם האט עס געזאגט א צווייטער האט עס געזאגט. על כל פנים, ווייס איך נישט ווער נאר זאגן א מעשה קען מען דאך זאגן א מעשה. מעשה שהיה כך היה. צו ר' שלמה קלוגער איז אמאל געקומען א דין תורה וואס האט גע'פסק'נט עפעס א פסק וואס איז געווען א מורא'דיגע געדאנק. ס'איז פארגעקומען א דין תורה צו ר' שלמה קלוגער צווישן חסידים מיט מתנגדים. מעשה שהיה איז געווען אזוי אין שטאט דארטן. ס'איז אריבערגעגאנגען מיליטער זענען אריבערגעגאנגען אין א שטעטל, דער פרעזידענט דארטן אין שטאט האט געקריגן א הוראה דארף אריבערגיין א גדוד פון מיליטער, זיי דארפן דארט מאכן די אימונים האבן זיי דארטן געדארפט מאכן, און די רעגירונג האט גוזר געווען יעדע איד האט געדארפט ארייננעמען צו זיך צוויי דריי גוים. און עס איז געווען א גזירה נוראה ברוחניות ובגשמיות, גיין אריין אריין צוויי דריי גוים אין שטוב, האסט קינדער אין שטוב, נעמסט אריין צוויי דריי גוים אין שטוב, און בגשמיות זיי פרעסן זיי זויפן די גוים, וואס טוט מען דא? די חסידים האבן געוואלט ארויף גיין דארטן צום רעבן אין שטוב, און די און די מתנגדים האבן געזאגט וואס דרייסטו קאפ וואס? די חסידים האבן געמוטשעט ווען לאמיר ארויף גיין וואס קען שאטן, און ארויף גיין צום רעבן, האט דער רבי געפרעגט זאגט נאר. וויפיל וואלט עס זיך געלאזט קאסטן אז די גזירה זאל בטל ווערן? האבן זיי געזאגט רבי כל הון וחללי דעלמא, ווייל די מארח זיין די גוים קאסט נאך מער, כל הון וחללי דעלמא, די עיקר זיך האט ער זיי געזאגט דער רבי איך בין פארנומען מיט א מצות פדיון שבויים, די לשון הרמב"ם הלכות מתנת עניים אז ס'איז מצוה שאין כמוה, מצוה שאין כמותה, איר לייגט דא אוועק 10,000 רייניש פאר דעם דאס איז ארלעדיגט, קען מען ארלעדיגן דעם געשעפט. די חסידים האבן זיך געפרייט, 10,000 רייניש פאר אזא ציבור איז דאך אינו ניכר בכלל. האט די מתנגדים געזאגט וואס דרייט די קאפ מאן יימר? מאן יימר? האבן די חסידים געזאגט פאר די מתנגדים הערט זיך איין וואס הארט עס אייך, לייגט, לאמיר קומען לייגן געלט, טאמער ס'ווערט נישט מקוים די רבינ'ס ברכה, אונז צאלן מיר עס צוריק. אונז גיבן מיר עס צוריק. מסכים געווען, בסדר, מ'האט גענומען צוזאמען 10,000 רייניש, און די חסידים מתנגדים אלע האבן געגעבן, מ'איז ארויפגעגאנגען צום רבי'ן מ'האט עס געגעבן, און דער רבי האט צוגעזאגט, זכות די פדיון שבויים. דריי טעג נאכדעם איז געקומען א טעלעגראמע צו דעם זעלבן פרעזידענט, ראש העיר, אז די מיליטער גייט בייטן א אנדערע שטאט, נישט אין דעם שטאט, מ'גייט מאכן די אימונים אין א אנדערע שטאט, ממילא איז בטל געווארן די גאנצע אירוח. פששש, די חסידים האבן זיך געפרייט, אה! צו ס'איז די ברכה פון רבי'ן, צו ס'איז די פדיון שבויים, די עיקר ווערט זיך. אבער די מתנגדים האבן אנגעהויבן דא לעבעדיג, זענען ארויפגעגאנגען צום ראש העיר אונז ווילן מיר די בריוו, אונז ווילן מיר זען דעם בריוו, וויל מיר זען דעם בריוו, דער ראש העיר האט דאך געקריגן דעם בריוו אז מ'איז משנה א שטאט, אונז וויל מיר זען דעם בריוו. זענען ארויפגעגאנגען די מתנגדים און זעהן דעם בריוו, די תאריך איז געווען צוויי וואכן איידער מ'איז ארויף צום רעבן, נאר ס'איז געווען שיבושי דואר איז דאס נישט אנגעקומען. אוי, דאס איז נישט דער רבי, נישט די פדיון שבויים, מתנגדים געשריגן, אונז דארף מיר צוריק דאס געלט. דאס איז נישט דער רבי, דאס איז דאך צוויי וואכן פריער. און ווייטער די חסידים האבן געזאגט אז דער רבי האט מבטל געווען די גזירה משורשה. ס'איז געווען ליהודים היתה אורה דארטן און ס'איז פארגעקומען דער דין תורה צו רבי שלמה קלוגער. די חסידים מתנגדים זענען אריינגעגאנגען און מתנגדים האבן פארגעזאגט פאר רבי שלמה קלוגער, אונז וויל מיר נישט קיין פשרה, אונז וויל מיר דין תורה. מיר האלטן נישט ביים מבטל זיין אויף קיין פיאסטער. אונז וויל מיר דין תורה, איינס. און ב' האבן זיי געזאגט פאר רבי שלמה קלוגער, אונז וויל מיר וויסן מהיכן דנתינהו, אונז וויל מיר וויסן דעם מקור. וויסן דעם מקור. האט רבי שלמה קלוגער זיי געזאגט דינא לבוקר משפט, מארגן אינדערפרי וועט זיין פסק. מארגן אינדערפרי זענען אריינגעקומען, פרעגט זיי רבי שלמה קלוגער די ערשטע זאך, תנך איז אייך גענוג מקור? תנך איז גענוג מקור? האט ער געפרעגט די מתנגדים. זאגט יא, וואס תנך? האט ער זיי געזאגט אזוי, אז ווער ס'קען אביסל ס'איז א פסוק אין מלכים, די גמרא דרש'נט עס אין ברכות ס"ג, אז דוד המלך האט געוואלט ברענגען דעם ארון ברית השם מקרית יערים אויף ירושלים, און אויפן וועג האט עוזא צוגעלייגט א פלייצע, און די גמרא דערציילט אז ס'איז לא בדרך כבוד געווען, זאגט די גמרא אויפן פלאץ וימיתהו השם, ער איז געשטארבן אויפן פלאץ דער עוזא. דוד המלך האט געכאפט א פחד ממשיך צו זיין ווייטער, און דוד המלך האט אוועקגעלייגט דעם ארון ברית השם ביי עובד אדום הגיתי, ווייל ער האט מורא געהאט צו גיין ווייטער. אין פסוק שטייט אז ס'איז געווען ביי עובד אדום הגיתי, שטייט אין פסוק ויברך השם את בית עובד אדום הגיתי בגלל ארון ברית השם, וועגן ארון ברית השם, זאגט די גמרא אין ברכות ס"ג אז וואס איז געווען די ברכה, זו חמות ושמונה כלותיה, עובד אדום'ס פרוי מיט די אכט שנירן, ילדו ששה ששה בכרס אחד, זיי האבן געהאט ששה ששה בכרס אחד, און ווי ס'שטייט אין פסוק אז זיי האבן געהאט 54 קינדער איז געבוירן געווארן דעמאלטס, 54 קינדער דאס איז ניין מאל זעקס, אכט שנירן מיט די שוויגער געהאט ששה ששה. האט ר' שלמה קלוגער געפרעגט דעם מתנגדים וויפיל צייט איז געווען די ארון דארטן? דריי חדשים שטייט אין פסוק, דריי חדשים, אין די דריי חדשים איז געבוירן געווארן ששה ששה, איז דאך די טייטש אז זיי זענען אלע אריינגעגאנגען בהריון א האלבע יאר פריער, א האלבע יאר פריער, טא וואס זאגט די פסוק בגלל ארון ברית השם? דאס נישט דעם רבינ'ס ברכה? וואס זאגט די פסוק בגלל ארון ברית השם? א האלבע יאר פריער קענען זיי שוין אריינגיין אין הריון, האט מען האט אויך געדארפט דעם ענין פון לאזן די ישיבה, א גאנצע דאס, האט ער געזאגט ס'איז דאך פריער, ס'איז ווי נישט ווי זאגט ער פינף חדשים פריער האט עס געמוזט דאס, און וואס איז די פשט אין דעם? נאר וואס איז דער פשט? ר' שלמה קלוגער האט געזאגט אז די טייטש איז אז דער רבונו של עולם גייט צו פאר א אידן א ברכה וישועה, א ברכה וישועה איז צוגעגרייט, דו וועסט טון דאס און דאס, וועסט געבן פדיון שבויים, וועסט נעמען א ברכה ברבים, ביסט א געהאלפענער, דאס איז שוין צוגעגרייט, דאס איז אלץ צוגעגרייט. נאר אוודאי געוויס ווי שטענדיג די חסידים האבן דאך מזל, זיי האבן געהאט א גרויסן מזל אז די געלט איז געלעגן ביי זיי, ווייל ווען נישט איז געווען איבער ס'איז דא א ירושלמי, כ'קען נישט יעצט דא מסביר זיין, ס'איז דא א ירושלמי וואס איז דאס מסביר אביסל אויף א אנדערע נוסח פונעם גאנצן גמרא דארטן, וועלכע די גאנצע דאס האט נאר האט געזאגט אן אנדערע ראיה וואס דאס איז שוין דאס איז שוין חותכת. די גמרא דערציילט אין כתובות א מעשה א רבא בר רבא האט אנגעקלאפט א ארעמאן, האט ער אנגעקלאפט א ארעמאן האט ער געפרעגט וואס ווילסטו זאגט ער איך וויל עסן, וואס ווילסטו עסן? האט ער אים געזאגט תרנגולת פטומה ביין ישן. האט אים רבא געפרעגט, דו מיינסט נישט אז ס'איז נישט קיין יושר זיך אוועקצואווארפן אזוי אויף כספי ציבור? דו שטויסט פון מענטשן, תרנגולת פטומה אין די גמרא איז געווען די טייערסטע זאך, תרנגולת פטומה, דו מיינסט עפעס א יושר, עפעס א האט ער געענטפערט פאר רבא, איך בעט נישט פונעם עולם, איך בעט פון מיינס, בעיתם לא נאמר אלא בעיתו, מלמד שהקדוש ברוך הוא כל אחד ואחד הקדוש ברוך הוא נותן פרנסתו בעיתו. דערציילט די גמרא, אז נאכדעם האט געקלאפט צו רבא אין די טיר א שוועסטער פון רבא וואס דרייצן יאר איז זי נישט געווען ביי אים, און זי האט אים געברענגט א מתנה, וואס? תרנגולת פטומה ביין ישן. אמר רבא, מאי עדי קמא? די שוועסטער האט יעצט געברענגט תרנגולת פטומה ביין ישן, איז ער גלייך צולאפן צו אים האט אים געבעטן הנס לך מחולי זיי מיר מוחל. האט ער געפרעגט רבונו של עולם, דער ארעמאן האט יעצט געקלאפט אין די טיר, אבער ווען איז רבא'ס שוועסטער ארויס פון שטוב? ווען איז זי ארויס? יעצט פאר צוויי מינוט צוריק איז זי ארויס פון שטוב מיט תרנגולת פטומה? איז דאך שוין ארויס פון שטוב, איך ווייס נישט ווען איז זי שוין ארויס געגאנגען פון שטוב מיט תרנגולת פטומה ביין ישן. נו, וואס איז דער פשט אין דעם אז רבא האט עס גלייך מקשר געווען? איצט האט איר פארשטאנען האט ער געשריגן דעם מתנגדים, די טייטש איז אז אז דער רבונו של עולם גרייט צו די דרכי השגחה אונז פארשטייען מיר נישט איז אלץ צוגעגרייט, דו וועסט מאכן אזוי איז האסטו צוגעגרייט דעם דעם און טאמער נישט איז דא שיבוש שטייט דא האט מען געזען צוויי וואכן קען זיין נאך א קען בלייבן דארטן די פאסטע בריוו און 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 פארגעסט פון די אנדערע זייט אויך תרנגולת פטומה. כ'ווייס נישט אויב עס איז א דרשן דארף דאך שטענדיג עפעס זאגן און שפעטער זאגן אט דאס מיינט די חתן. כ'האב נאך נישט געכאפט ווי אזוי עס צו מקשר צו זיין, ווי אזוי צו זאגט מיר עפעס אלטע מאמע האט געזאגט אז אהבה, איינער גייט פאר די אהבה ער ווערט נישט דערשלאגן פון א ריח, יעדע טאטע וועט לויפט נישט, דער לפני מי אתה מתערב וויין נישט צו דיין טאטע, ער וויל דיר רייניגן, גיב דיך נאר א לאז, ס'איז אביכם שבשמים, טאטע זיס.